mbega kumukuru n'icyo mukuru w'igihugu yashyize imbere ko turwanya inzara nyine tukaguza n'umwimbu namwe akaba ibyo mwavuze ubwo mu kugwiza umwimbu tuzogwiza muri ubu buryo ba mama na ba sokuru twakuze tubona bakoresha udusuka tw'udufuni ubwo nibwo buryo tuzobananya dukoresha kugira twongeze wa mwimbu hoba habuze iki kugira ngo haboneke amamashini ahashoboka amatara atunganye neza ashobore kunywa n'amamashini ubona ko yanyarutsa mu mwanya muto na cyane cyane ko tubona ko hari abamaze gufata ikibazo cy'uburimyi nk'urudandazwa bagashyiramo uburyo bwinshi bakarima amateri manini ariko bagaca bagira ikibazo cy'amamashini ariko ntawe ushaka isuka itegerezwa guhagarara kugira ngo ikore ibyo gukora ibura gituma imashini zikora hose muri rusange nuko usanga mu gihugu cyose abari bari nk'abatangirira abari benshi benshi bakaba bafite imirima minini cyane hanyuma bakarima bagaheza bagatunga abasirikare ubu ni urwego rw'igihugu kugira ngo turushikeko bizodufata umwanya kandi atari muto ariko turizeye yuko tuburinze gutera imbere ariko hazoboneka abashobora kubikora neza gusumba abandi hanyuma bakatugaburira ubuzima bukaboneka n'icyo gihe rero n'iyi ntambwe tuzoba turashikana ari ikibazo na twebwe tubona ko ari ikibazo gikenewe kwicarirwa kandi gihabwa imbere ariko tukanamenyesha yuko kuvuga ko isuka rizohagarara nyine mu Burundi ari hafi bidashoboka bivanye n'ibintu atari bike hariho imisozi hanana niba twafashe imashini hariya ikahabwa igiye gukoresha kugira ngo muzayizotema iyo suka izoguma ikora hariho